Tony Clifton Circus. Tony Clifton Circus. Benvenuti. Bienvenue. Ces derniers temps, les choses ne vont pas très bien. Et questo non è bello. Et ça, ça n'est pas bien. Prendete noi, per esempio. Noi siamo dei clowns, dei buffoni, dei comici italiani. Prenez-nous, par exemple, nous sommes des clowns, des acteurs comiques, des buffons italiens. Ma in Italia nessuno ci capisce. Mais en Italie, personne ne nous comprend. Et questo non è bello. Et ça, ça n'est pas bien. Quando abbiamo cominciato a fare questo spettacolo anni fa, pensavamo che presto saremmo diventati ricchi e famosi. Quand nous avons créé ce spectacle il y a quelques années, nous étions convaincus de devenir rapidement riches et célèbres. E invece ancora oggi, dopo tanti anni, siamo poveri e sconosciuti. Mais après déjà 9 ans de tournée, nous restons pauvres et inconnus. Per lavorare siamo costretti a venire all'estero. Nous sommes contraints de nous émigrer pour gagner quelques sous à l'étranger. Et faire notre spectacle devant un public qui ne comprend pas notre langue. Nous jouons devant des publics qui ne comprennent pas un mot de ce que nous racontons. Et subiamo la frustrante castrazione di una traduzione. Et nous subissons la présence frustrante et castratrice d'un traducteur. In francese, poi. Un belge en plus. Et questo, credetemi, non è bello. Et ça, croyez-le, ça n'est pas bien. Il problema è che in Italia dicono che questo nostro spettacolo è orribile per i bambini. Le problème est qu'en Italie, on dit que ce spectacle est horrible pour les enfants. Dicono che fa paura ai bambini. On dit que ce spectacle fait peur aux enfants. Dicono che lascia ai bambini delle conseguenze psicologiche permanenti. En Italie, on dit que ce spectacle laisse aux enfants des séquelles psychologiques indélébiles. Et puis, questa sera ci sono anche dei bambini. Et ce soir, malgré nos avertissements, vous avez laissé vos enfants devant nous. Et anche questo non è bello. Et ça non plus, ça n'est pas bien. Ma la verità è che i bambini si divertono tantissimo con il Tony Clifton Circus. Mais la vérité è che les enfants s'amusent énormément avec le Tony Clifton Circus. I bambini, loro capiscono il Tony Clifton Circus. Les enfants comprennent le Tony Clifton Circus. I bambini amano il Tony Clifton Circus. Les enfants aiment le Tony Clifton Circus. Le loro mamme, no. Mais leur maman, non. Noi siamo conosciuti in Italia come i clown più odiati dalle mamme italiane. En Italie, nous sommes connus pour être les clowns les plus détestés par les mamans italiennes. Et ce
quanto è importante la figura materna nel nostro bel paese. E vous savez certainement, vous ici à Mulhouse, à quel point la figure maternelle est importante dans ce beau pays di Javille. Sarete d'accordo con noi che anche questo non è bello. Et donc, vous pouvez dire avec nous en cœur que ça non plus, ça n'est pas bien. Perché vedete, voi questo spettacolo vedrete, noi faremo tutto esattamente tutto quello che avremmo voluto vedere quando eravamo bambini e non potevamo farlo. Vous voyez, dans ce spectacle, nous faisons exactement ce que nous voulons faire quand nous étions enfants, mais qui nous était interdit. E cosa fanno i bambini quando sono lasciati da soli a casa senza il controllo della polizia e dei loro genitori? Et que font les enfants quand ils sont laissés seuls, abandonnés et éloignés du regard castrateur de leur maman? Loro fanno rumore, disordine, caos, distruzione totale. Les enfants produisent le chaos, le bruit, la destruction totale. Ed è proprio questa la materia del nostro spettacolo. Et bien, c'est exactement ce que vous trouverez dans ce spectacle. Chaos, rumore, disordine, distruzione totale. Chaos, bruit, destruction totale. Ma voi ci troverete anche tante altre bellissime cose. Vous y trouverez également des choses merveilleuses. Come per esempio l'amore per il pubblico. Vous y trouverez une bonne dose d'amour. La voglia di farvi divertire. L'amour pour le public. La passione per l'arte di strada. L'amour pour la rue, le théâtre. La speranza in un mondo migliore. L'espoir dans un monde futur. La libertà. Meilleur. L'uguaglianza. La libertà, l'égalité, la fraternité, le théâtre, le rue. L'amour, toujours l'amour. Plein d'amour. Plein d'amour. E tante altre strozzate di questo tipo. Et plein de conneries du genre, madame. Ma di cose che non sono belle, il mondo è pieno. Mais ce monde est plein de choses qui ne vont pas. Et qui à Mulhouse, sono convinto che le conoscete tutte. Et nous sommes convaincus que vous ici, à Mulhouse, vous les connaissez plus particulièrement. C'est par exemple le problème de l'inquinamento atmosférico. Mulhouse, vous connaissez les problèmes climatiques. La fame nel mondo. La faim dans le monde. La maladie, la violence. Ma non è di questo che vi vogliamo parlare, tranquilli, no? Eh bien, c'est exactement ce que nous allons éviter d'aborder ce soir avec vous. C'è solo una cosa che vi vogliamo dire, che lo diciamo sempre all'inizio di ogni nostro spettacolo. Finalement, il n'y a qu'un seul message que nous voulons être certains de vous faire passer, que nous allons transmettre maintenant avant de commencer le spectacle, comme avant de commencer chaque spectacle. E che ci capita sempre meno di frequente di incontrare qualcuno per caso per la strada che ci dica: cazzo, la mia vita mi piace tantissimo! Il nous semble de plus en plus difficile de rencontrer comme ça au hasard, pendant nos tournées en France, en Italie, mais partout dans le monde, quelqu'un au hasard qui nous dirait: putain, ma vie me plaît! Invece incontriamo sempre più spesso persone che trovano la loro vita ripetitiva, vuota, inutile, triste. Au contraire, nous semblons rencontrer de plus en plus de gens qui semblent trouver leur vie ennuyeuse, répétitive, vide et sans sens. Et qui, allo stesso tempo, non fanno niente per cambiarla, questa loro vita. En même temps, personne ne semble rien faire pour changer sa vie. E se pensate che comunque stiamo parlando della parte più ricca di questo pianeta. Et prenez juste un instant pour vous rappeler que nous vous parlons de la moitié la plus riche de cette planète. Sarete d'accordo con noi che anche questo non è bello. Alors vous pouvez dire ensemble avec nous, enfin Mulhouse, que ça non plus, ça n'est pas bien. Ma basta parlare. Basta parlare. Mais assez parler. Basta parlare. Enzo, basta, basta, basta. Abbiamo già parlato, sì, abbiamo già parlato abbastanza. Nous avons déjà trop parlé. E noi non siamo qui per fare politica. Nous ne sommes pas ici pour faire de la politique. Noi non siamo qui a Mulhouse per dirvi delle cose importanti. Nous ne sommes pas ici pour vous dire des choses intelligentes. Noi siamo dei clown. Nous sommes des clowns. Noi siamo dei comici italiani. Nous sommes des acteurs comiques italiens. E siamo qui per farvi passare una serata senza pensieri. Et nous sommes ici pour vous faire passer une soirée sans soucis. Per far sorridere tutti i bambini. Pour rendre le sourire au visage de tous les Mulhousiens. E quindi tutte queste cose brutte della nostra vita noi per un'oretta almeno ce le vogliamo lasciare dietro. Et donc toutes ces pensées un peu moches sur la vie pendant la petite heure de ce spectacle, nous vous proposons de les laisser derrière nous. E con un gran sorriso. Et c'est avec un grand sourire. E con la solita convinzione di avere davanti a noi un pubblico che non ha la minima idea di quello che sta per vedere. E finalmente, avec la seule conviction d'avoir devant nous un public qui n'a pas la moindre idée de ce qu'il attend.
ma che difficilmente lo dimenticherà presto, ma che non l'oublierà pas de sitôt. Andiamo a cominciare il nostro spettacolo. Nous allons commencer ce spectacle. Rubbish Rabbit. Rubbish Rabbit. Coniglio di spazzatura. Le lapin des poubelles. Di Tony Clifton Circus. Par le Tony Clifton Circus. Buon divertimento, Mulhouse. Bon amusement, Mulhouse. E vaffanculo. Et vive la France. Commençons ce spectacle. Quale spettacolo? Quel spectacle? Questo spettacolo. Ce spectacle. Yeah! Yeah, bang. Ok, let's start the show. What show? This show. Yeah. Ok, let's start the show. What show? This show. Ok, let's start the show. What show? This show. Ok, let's start the show. What show? This show. Ok, let's start the show. What show? This show. Et tout sera comme ça pendant le spectacle. Voilà. Le spectacle. Quel spectacle? C'est spectacle. Ben.
Bene, ed ora giocolerie. Maintenant, jonglerie. Questo è uno spettacolo di teatro di strada. C'est un spectacle de théâtre de rue. Giocolerie. Et donc, jonglerie. Giocolerie. Jonglerie. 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 Bene, ed ora giocolerie più pericolose. Maintenant, jonglerie un peu plus dangereuse. Giocolerie più pericolose. Jonglerie un peu plus dangereuse. Più pericolosa. Plus dangereuse. Più pericolosa. Plus dangereuse. Bene, ed ora carnevale. Maintenant, carnevale. Un momento di festa. Un moment festif. Carnevale. Carnaval. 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 Yeah. Guardate come si diverte il clown. Guardate come il clown si diverte. Carnevale. Carnaval. Yeah. Yeah. Bien. Bene, ed ora matrimonio. Bien, maintenant, mariage. Un momento di festa. Mariage, un moment festif. Mariage. Mariage. Yeah. Yeah. Matrimonio. Vive les mariés. Et ora baptême. Bien maintenant baptême. Un moment de temps. Un protestant. Un peu d'ordre pour vous un minute. C'est gratis. Bien. C'est gratis. Ça vient de Rome. Bien. Funérailles. Funérailles. Bien. Maintenant grand clown. Il y a maintenant petit clown. Clown bianco. Clown blanc. Clown rosso. Clown rouge. Clown bello. Joli clown. Clown brutto. Vilain clown. Clown americano. Clown américain. Clown irachéno. Clown irakien. Bien, maintenant assiette. Bien. Hoppa. Bien, maintenant assiette. Hoppa. Bien, maintenant assiette. Hoppa. Bien, maintenant assiette volante. Hoppa. Bien. Guardate il balletto del clown. Regardez la danse du clown. Le clown, clown qui s'amuse. Bene, ed ora maintenant une petite pause. Bien. Guardate le balletto del clown. Maintenant la danse du clown. Il clown qui ama i bambini. Allez, danse clown, toi qui aimes les enfants. Salute i bambini. Dans, clown qui salue les enfants. Un momento di ginnastica. Et maintenant de la gymnastique, toujours plus fort. Un momento di ginnastica. Gymnastique. Vediamo il clown atletico. Le clown athlétique. Le clown atleta. Le clown athlète. Il clown del Cirque du Soleil. Le clown esthète, le clown du Cirque du Soleil. Noi amiamo tanto il Cirque du Soleil. Nous aimons tellement le Cirque du Soleil. Noi vorremmo essere col Cirque du Soleil. Nous sommes le Cirque du Soleil. Noi siamo il circo del sole. E noi vi apportiamo il sole a noi. Guardate come si diverte. Guardate come il clown s'amuse. Guardate come il clown s'amuse. Bene, ed ora la vita del palloncino. Il palloncino è come la vita di tutti i palloncini del mondo, abbastanza ripetitiva, vuota, inutile, triste. La vie du ballon, comme la vie de tous les petits ballons du monde, devient un peu ennuyeuse, répétitive et sans sens. Bene, ed ora dopo la nascita del palloncino e la vita del palloncino. Bien, après la naissance, après la vie du ballon. Bene, ed ora la morte del palloncino. Bien, maintenant, les enfants, la mort du ballon. La morte del palloncino. La mort du ballon. Nascita, vita, morte. Naissance, vie, mort. La morte del palloncino. La mort du ballon. La morte del palloncino. La mort du ballon. Regardez bien les enfants, 2, 4, 6, 8, 9 mois, la naissance d'un petit lapin qui naît ici sous vos yeux à Milouz. Bene, ed ora dopo la nascita del coniglietto. Bien, après la naissance du lapin. La vita del coniglietto. La vie du lapin. La vita del coniglietto è come la vita di tutti i coniglietti del mondo, abbastanza ripetitiva, vuota, inutile e triste. La vie du lapin, comme la vie de tous les petits lapins du monde, une vie un peu ennuyeuse, répétitive et sans sens. Bene. Bien. Dopo la nascita e dopo la vita del coniglietto, una piccola pausa. Bien. Dopo la nascita e dopo la vita del coniglietto. Et donc après la naissance, après la vie du lapin. Sono regole che non si possono cambiare. Ce sont des règles qui ne sont pas changeables. Non le abbiamo scritte noi, sono regole di un ordine superiore. Elles viennent d'un ordre supérieur, on les a pas écrites au Tony Kingston Circus. Nascita, vita, morte del coniglietto. Les enfants, naissance, vie, mort. La morte del coniglietto. La mort du lapin. Sì, diamo delle la mort du lapin. Aspetta, Michel, diamo delle spiegazioni per i bambini. Ah, vous voyez Mulhouse, quelques explications. Vedete, cari bambini, noi tutti qui in Francia, in Italia, in Europa, nel mondo, un giorno siamo nati. Oui, oui, les enfants, nous tous ici à Mulhouse, en France, en Europe et dans le monde, un jour nous sommes nés.
E noi tutti qui in Francia, in Italia, in Europa, nel mondo, voi, vostri amici, vostri genitori, i vostri nonni, adesso bambini stiamo vivendo. E noi tutti ici à Mulhouse en France, en Europe, dans le monde, vous, vos amis, vos parents et vos grands-parents, pour l'instant, nous sommes en vie. Et tous vostri nonni un giorno moriremo. Et nous tous les enfants, tous ici à Mulhouse en France, en Europe, dans le monde, vous, vos amis, vos parents, vos grands-parents et toutes les personnes que vous aimez le plus au monde, un jour nous allons mourir. Ma prima il coniglietto. Mais d'abord le lapin. La mort del coniglietto. La mort du lapin. Nascita, vita, morte, morte del coniglietto. Naissance, vie, mort, la mort du lapin. La mort del coniglietto. La mort du lapin. Est-ce que vous voulez la mort du lapin, oui ou non? La mort del coniglietto. La mort du lapin. Les règles non si possono cambiare. On ne peut pas changer les règles. De la mort façon. Del coniglietto. La mort du lapin. La mort du lapin. La mort del coniglietto. La mort del coniglietto. La mort del coniglietto. La mort du lapin. La mort del coniglietto. Ed ora bambini attenzione, la nascita dell'ananas. E après la naissance de l'ananas. La vita dell'ananas. La vita dell'ananas. La vita dell'ananas è come la vita di tutte le ananas del mondo, abbastanza ripetitiva, vuota, inutile e triste. La vita dell'ananas, come la vita di tutte le ananas du monde, devient un peu ennuyeuse, répétitive e sans sens. Bene, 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 ed ora dopo la nascita dell'ananas e la vita dell'ananas. Et après la naissance, après la vita dell'ananas. Bene, ed ora la morte dell'ananas. Et maintenant, la mort de l'ananas. La morte dell'ananas. La mort de l'ananas. Nascita, vita, morte. Naissance, vie, mort. La mort de l'ananas. Naissance, vie, mort. La mort de l'ananas. Prima una piccola pausa. Et maintenant une petite pause. Oui, ah oui, ils ont compris. C'est pericoloso, c'est pericoloso. Alors, on vous avait prévenu, c'est un spectacle un peu dangereux. È pericoloso, proteggete i vostri figli. S'il vous plaît, les enfants, protégez vos parents. Attention, la mort de l'ananas. La morte dell'ananas francese. La mort de l'ananas française. Nasci la vita morte. L'essence vivant, madame. La morte dell'ananas. La mort de l'ananas. La mort dell'ananas, vai. La mort de l'ananas. La mort de l'ananas. Vai. Mort, nasci la vita morte. La mort dell'ananas. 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 L'essence vivant, la mort de l'ananas français. C'è un problema tecnico, scusate. Il y a des problèmes techniques, excusez-nous. È colpa dell'ananas che è francese, molto attaccata alla vita. Voilà, bien sûr, ça va devenir un discours Chauvin sur les ananas, les pétards français, qui sont mouillés, les problèmes climatiques français en Italie, c'est pas mieux. Mais nous allons recommencer. La mort de l'ananas. Nous sommes des acharnés, nous sommes italiens, nous avons des pétards italiens qui explosent mieux. La mort de l'ananas français, l'essence vit mort. Mulhouse, l'essence vit mort. Attention, attention les yeux. Nasci la vita morte dell'ananas. L'essence vit mort. Meurt ananas. Meurt ananas français. Je n'ai pas besoin de traduire des insultes à l'ananas français. Vous comprenez l'italien, je suis sûr. Vous avez tous regardé le football, c'est la même chose. Da dove viene? Attention coup de boule qui se perde. Da dove viene? D'où est-ce qu'il vient? Dal Costa Rica. Ah, il vient du Costa Rica. Extracomunitario di merda. Alors on peut tous dire étranger de merde. Extracomunitario. Dio onnipotente, concentra la tua furia su quest'ananas e fallo. Dieu omnipotent, Dieu des protestants, concentre ta colère sur cet ananas étranger. Tue-le. L'essence vit mort de l'ananas. Che divertimento, che amusement, la follia del clown, la follia du clown, la follia, la follia, Michael Jackson, moonwalking, ora una piccola pausa, una petite pause. Italiana. Et maintenant, spécialité italienne, on en a une plus grande. Una grande frittata. Et donc, grande omelette. Ensemble, l'Europe sera meilleure. Allez, c'est bon. N'insistez pas. Andiamo direttamente al cuore del nostro spettacolo. Vi mettono quasi il cuore di spettacolo. Scegliamo la fortunata Barbie che giocherà con noi stasera. Voici nos Barbie chérie. Nous allons choisir les Barbie qui aura la chance de faire le spectacle avec nous ce soir. Io voglio questa. Ça peut durer longtemps, on en arrive à la Barbie.
Voilà, voyons mettre mal. Ils vont hésiter, ça peut durer 5 minutes, théâtralement c'est pas intéressant. Stéphane en veut une. Ah voilà, c'est pas rapide. Bene, d'ora Barbie. Viens maintenant, Barbie. Bene, d'ora Barbie, ballerina. Viens maintenant, Barbie, ballerina. Bene, d'ora Barbie et capelli. Viens maintenant, Barbie et cheveux. Regardez comme le clown s'amuse. C'est un jeu de mots italien. Ça, c'est la merde en français. Barbie et cheveux. En italien, c'est très drôle. Bien. On passe. On passe. Bien. Regardez comme le clown s'amuse. Bien. Viens maintenant, Barbie et Nutella. La Nutella la più amata da tutti i bambini. Le Nutella que les enfants aiment tant. La Barbie la più amata da tutte le bambini. Les Barbie que les enfants aiment tant. Due cose buone insieme non possono che fare una cosa ottima. Deux bonnes choses ensemble ne peuvent faire qu'un mélange délicieux. Ma prima, et maintenant une petite pause. Bene, d'ora attenzione perché arriva un gioco di parole che funziona benissimo anche in francese. Eh oui, Mulhouse, réveillez vos cerveaux endormis. Voici un jeu de mots qui fonctionne en français. Barbecue. Barbecue, bande de petits salopards. Barbecue, on comprend ça. Notre rêve d'enfance qui devient réalité. On fait un peu faire flamber les Barbies de nos petites sœurs à quasi 40 ans. La torche olympique, la torche olympique à Mulhouse. Les Jeux olympiques en Allemagne. Bene, d'ora Barbie sottomarina. Viens maintenant, Barbie sous-marine. Più una necessità che un piacere. Mesdames et messieurs, une nécessité plus qu'un plaisir. Barbie sottomarina. Barbie sous-marine. Bene. Un finale esplosivo. Un grand finale explosif. Jacopo preparerà una torta di schiuma da barba. Jacopo va preparare una tarte di mousse à raser. Ma per tutti gli altri sarà divertentissimo. Ma il sarà merveilleux per tutti gli altri. Tra qualche istante una persona qui prenderà una torta e soffrirà. Dans quelques instants ici au Parc Steinbach, un spectateur va prendre la tarte en plein visage et va souffrir. Ma tutti gli altri potranno godere. Et environ 299 autres vont pouvoir se réjouir. Ed è questo che noi chiamiamo democrazia. Et c'est ça que l'être humain a décidé d'appeler la démocratie. Perché in democrazia si sa, la maggioranza ha sempre ragione. Et oui, parce que c'est en démocratie que la majorité l'emporte toujours. Ma per noi che veniamo dall'Italia, un paese dove la parola democrazia ha perso un po' di senso ultimamente. Mais nous venons d'un pays un peu étrange qui s'appelle l'Italie. Et en Italie, le mot démocratie a un peu perdu de son sens ces derniers temps. Per noi questo gran finale è più che altro una questione di rivincita. Et donc pour nous, ce grand final est plus une question de revanche. Vedete, noi ci consideriamo gli eredi di generazione e generazione di clown. Nous nous considérons comme les héritiers de générations et de générations de clowns. Che hanno preso torta in faccia per far ridere generazioni di pubblico cinico e divertito come voi. Qui ont pris en plein visage des tartes pour amuser des générations et des générations de public cynique comme vous. E adesso abbiamo dentro tanta frustrazione e tanta rabbia. Et nous avons hérité de la somme de leur colère. Et de... Voici les règles du jeu. Io camminerò tra di voi. Stefano va se promener parmi vous. Alla ricerca della faccia adatta per ricevere questa torta. Et il va chercher le visage qui correspond exactement à cette tarte. Non so che cosa mi farà scegliere. Un détail attirera son attention. Forse sceglierò uno spettatore che fa di tutto per evitare il mio sguardo. Peut-être que Stefano choisira quelqu'un qui fait tout pour éviter de croiser son regard. Forse...
Forse sceglierò un signore dai capelli bianchi. Peut-être qu'il choisira un homme aux cheveux blancs. Les enfants, asseyez-vous s'il vous plaît au premier rang. O forse potrei scegliere un signore per i quali i capelli ormai non sono altro che un triste ricordo. Peut-être qu'il choisira plutôt un homme pour qui les cheveux ne sont désormais plus qu'un souvenir douloureux et nostalgique. Asseyez-vous s'il vous plaît. Potrei scegliere una ragazza dagli occhi bellissimi. Peut-être qu'il choisira une femme aux yeux magnifiques. Oppure un ragazzo bruttissimo. Et peut-être qu'il choisira un homme. Noi non abbiamo paura di nessuno. Nous n'avons peur de personne. Noi di solito non risparmiamo padri di famiglia. Non avons pas l'habitude d'épargner qui que ce soit. Certainement pas les pères de famille. Signori anziani. Les personnes plus âgées. Bambini. Les enfants. Les donne incinte. Non épargnons pas les femmes enceintes. Les forze dell'ordine. Qui les forces de l'ordre? Parfois les deux en même temps. Non è facile stasera, Ce n'est pas facile ce soir. Perché ce ne sono tanti che se la meritano questa torta. Vous semblez être très nombreux à la mériter cette tarte. Ma io lo troverò. Mais avec un peu de patience, Stéphane trouvera la personne qui correspond. Forse là in fondo. Peut-être là au fond dans le noir. O forse là in fondo. Et peut-être encore plus loin que le fond dans le noir. Vous n'êtes pas à l'abri, nulle part. Scusa. Désolé. È il potere questo. Regardez, c'est le pouvoir. Che merda. Vive la France. Ok, ci siamo. C'est bon, c'est bon. C'est bon. Voi rimanete dove siete, Mulhouse. Steinbach, on ne bouge plus. Perché noi stiamo arrivando. Parce que nous arrivons. In nome della democrazia. Au nom de la démocratie. E della rivincita. E della revanche. Come ti chiami? Comment t'appelles-tu? Delphine. Come? Delphine. Delphine. Delphine, bonsoir. Come il pesce? Delphine. Oui. Persona democratica? Delphine. Delphine. Est-ce que tu penses... Delphine. Oui. C'est pour parler. Est-ce que tu penses être une personne démocratique? Oui. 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 Tu as bien choisi. Et allora puoi prendere questa torta in faccia per farci divertire tutti qui stasera. Et donc Delphine, au nom de la démocratie, tu dois accepter de prendre cette tarte en plein visage pour faire rire si les gens qui sont ici. Oui ou non? Je vote blanc là. Si ou non? Tu votes blanc. C'est, on n'a pas le choix. C'est la démocratie. Et voi volete che Delphine prenda la torta in faccia per farci divertire tutti? Et est-ce que vous voulez que Delphine se prenne la tarte en plein visage pour vous faire rire ce soir? Guardate che se dite di no, potevo scegliere qualcun altro, potreste essere voi. Attention, si vous dites non, Stefano devra choisir quelqu'un d'autre et ce sera peut-être vous. Alors est-ce que vous voulez oui, oui ou non? Oui ou non? Oui! Senti Delphine, la Delphine, voce dell'essere umano. Lorraine, tu connais? Delphine, tu non devi avere paura di questa torta. Delphine, tu ne dois pas avoir peur de cette tarte. Perché tu sei francese. Delphine, c'est une tradition pour toi, tu es française. Questa torta è un simbolo. Delphine, cette tarte, c'est un symbole ce soir. Questa è la guillotine. C'est ta guillotine. Io sono il boia. Stefano est ton bureau. Jacopo è il vescovo. Jacopo è ton évêque. Et tu sei la regina. Et Delphine, tu es la reine. Tu sei la vittima. Tu es la victime. Hai vinto tu. C'est toi qui as gagné, Delphine première.
E tutto questo è il popolo che è venuto a vedere scorrere il tuo sangue! Delfine, ça c'est tout le petit peuple de Mulhouse qui a...